kà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Kayv́ng mayv́ng èv̀lnøng we shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrà rvtø̀ vrv̀m Gvray svng í kupgar we roqrim we jejú vdùng taqø mòngzø̀l dø cúnshì lú nì rvt Gvray jejú svng oqà wàlv́m rà íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø angwal nár 20 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà we íe. Vrá nø yalvbán nø Gvray angmè Maria muqlàng kaq tv̀m vbun bǿà we boy svng wáshì we lvbán angni gø íe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Isaya 56 tut 1 ciq 6 ciq kèní 7 ciq, mòngkà níciq Roma 11 tut 13 ciq kèní 15 ciq, 29 ciq kèní 32 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 21 ciq kèní 28 ciq vdùng taq kèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèní yalvbán nøngmaqí tá lú nì we Vkàngpè Yesuò mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdø̀ng dvdvm vjáng daqsórí nònggùn zí mvyǿe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 21 ciq kèní 28 ciq vdùng taq Kanan mè angcè mè dvbā nò we mvshv́r svng tá lú nìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq rv̀mnvng rv̀mjàrì dvhø̀ taq ínìgø angpè angmè maq nvng angcǿ angcèrì dvhø̀ taq ínìgø angrì angrvprì nvng rv̀mnvngrì dvhø̀ taq ínìgø døngman we shóngnøt vl bø kvt mòngzø̀l lùng tønzán lùng vjú zí lún lùng dvbung lúne dvtan lúne. Dèníò Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq Kanan mè angcè mè svng dvbā nò tvrà mvshv́r svng nøngmaqí tá lú nìe. Yalòng nø Gvray svngò shóngnøt nvng døngman we angmè tiq gǿò shóngnøt svng akvt dø yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesu kèní Kanan mè svng cipshì nøtní shø̀n lùng nø ang kaq tiqmvlv́n nø shø̀n we nø mø̀í vsvng shvngbe shvbóng shvmvtshì lúnlv́m dvpvt lè íe. Kanan mè angdèò angcè mvdv̀m taqø gv́rshì we døngman we shóngnøt svng vwawa dø yvklv́mrì bànchatrì dvhø̀ taq krvtsǿmlv́m mø̀í wa lòng svng gø Vkàngpè Yesuí vsháshaq íe. Døngman we shóngnøt nø dvløt lòng vhǿmshìe. Døngman we Gvray svngò shóngnøt rvt nøngmaq pánmv́n we vhǿ mì nø døngman we angpè angmèò shóngnøt rvt nøngmaq nø vsvng wa we vlún vkv́ng taqkèní cúnshì lú nì lòng íe. Døngman we shølshú shvlá tiq gǿò shóngnøt rvt móngdàn vháng vdá mvgàm lún nø døngman we dvzømshúrìò shóngnøt rvt móngdàn zv̀re. Mòngzø̀l nø vtoq vtip dvmv́n lúnlv́m bǿn lúne. Wervt nà ngà nøngmaq shvngbe taqkèní gø døngman we shóngnøt svng zí vlø nì nà dvpvt vsvng shvngbe dvpvt vjú zí lún lùng svng yv́ng lúnlv́m í longe. Gvray svng nø shóngnøt í nø shvla pv̀nrì svng wa bǿn dvzv́r lùng nø jø̀ngjǿng ni døng lòng íe. Shvngōshì lùng í nø kagǿ dvpvt gø vjú mvzì màshvla we tvrà kaq dvdol lùng svng yv́ng lúnshìe. Dèni Kanan mèò Gvray kaq kv́m we kv́mnøtní angcè mè mvdv̀m taq shóngshì we shóngnøt lùng svng shvbóng shvmvtshì lú nì nìnø nøngmaq taqkèní gø vsvng shvngbe dvpvt vjú zí lún gø wáshì lúnlv́m v̄le. Wervt shóngnøt lùng svng vpǿ shvri ngì taqsórí chadvp cv́n dvgøm nø Gvray móngdàn dvpvt shvkse wáshì laq lú ni. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray ìshøt Gvray mòngsvròng laq tuq taq shvngbe svng oqà. ang wurì pv̀n mvnø shøq vl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàzè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngòe. Kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mré ò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Kanan rvwá svmì shvzø̀ng bóy wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Kanan rvwá svmì shvzø̀ng bóy taq tiqkèní bìmtiq shvléò we nø Kàngpè Yesuò nv́mlat waò we jó nònggùn íe. Mari nvng Yesu ang coqcv́nrì gø bóy taq goò rvt bóy shvni mvhøqò shø̀m vbì nì rà dvgvp kèní dvzø̀mshì nvng di yv̀ngì. Yudarìò tóng vl dø mvmèni vlé dø wàshì nø rvwá køp di nø ngùrngur wa waò we shvzø̀ng bóy íe. Svmì shvzø̀ng bóy taq shvlá tvng bìmtiqí bóy taq di we zaqlèrì kaq tò yv̀ngà. Shvzø̀ng bóy svng shvngø̀mré shø̀rshø gòrìí shvmv́n dvgǿngàòe. Kàng Yesu nvng coqcv́nrì shvzø̀ng bóy di we nø vsvng tiq gǿ dø dvbáshì we í yv̀ngì. Vsvng mvmè kø̀m ráì kvt chv̀n vnv́n bìmtiq beyá mì. Shvzø̀ng bóy taq v́maq be we nø lvngà shv́r svmi shv́r nvng angpè angmè maqò bø̀ngtìn nø shvraqshìlv́m lòng íe. Welòng svng Marií dǿm bǿà rvt angcè pè Yesu svng bìmtì béà v́mà a lòe. Yesuí svmaré mèá, nà nø ngà nvng pàcìnge, ngà rvtø̀ shini mvhøqò a lòe. Svmaré mèá wa kà nø Yuda vtóngkù gvzà vpǿ shvring taq sórí goò we kà íe. Yesuí gø ni bìmtì be we vsháshaq íe. Yesuí tì kèní bìmtì shvléò dv́ngí, èdùngnøng nø bóy upè svng èzí bǿnøng a lòe. Yesuí ngùr dvgùng dvta nò rvt coqcv́nrì gø ang svng kv́m bǿì. Kàng Yesuò jó nvnggùn í we tì kèní bìmtì shvlèò we nø mèpvng rvtø̀ shvrúng núngpà wàò rvtø̀ bìmtì kèní Kàng Yesuò shvwi svng shvlelv́m lòng svng vsvng kèní dvta nò we mvshǿl pvrá í yv̀ngì. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvlē we tø̀ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Dv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà.